Bangla proshno je swngwi se wngkha na ba. Proshno. O school ni mung wngkha Pramod Nagar Higher Secondary School, Bisramganj ni bo venue. Ta Bisramganj center hinwi je venue abo wngmani bo Pramod Nagar bo kaisa venue tongo, 12 ni. Tei madhyamik to tei kaisa tongo, South Charilam High School. Kaibwswk school oro? Tini je porikha wngnai abo wngkha class 12 ni, ikra wngkha tinta school tei ikra porikha wngnai tini. Tinta school. Tei borokni je tini subject tamo? Tini ni subject wngkha Kokborok tei Bangla. Hwnkhe abo tamo horop bai, bahai khe tamo bai? Horop to ang je saima mani proshno to Bangla horop bai swijak. Tobe chini board o, Tripura board o abono teibo onek kokrok salaikha, salaimani pore borok sao satroni willing ni upore depend khlainai je maya Ingraji comfort mane khlainai borok Ingraji bai swi mano hinwi khwnao. Abono karwi bo mane tini je oro khorok bwswk total student? Chini school o total obo tongo 175 jon. 175. Er moddhe Bangla hwnkhe sudu 11 jon, bad baki 164 jon hwnkhe Kokborok kok bai porikha rwnai ta. Abono karwi bo chwng school bwskango porikha choliya sini, porikha rwnai rokno khata, kolom twi rok. O, tini koro chini Borongram MDC obo Umashankar Debbarma bo twi tai kolom bago, bak phaikha. Bahai ma tongo ma khe norok? Chwng bebak no kha phurjakha, bo hai khe cherai rok bo ubujakha hwnkhe cherai rok bo kha tongthokjakha, ang bo obono belai bono hambai janago. Sir, emni khe o school buphuru simi chengjakmani? O school to chini je record obo hwnkhe 1946 o establish wngo, puila senior basic hisabe no ikomo establish wngo, boni pore upgrade wngkha 56 o, tai 12 wngkha 2017 o. Buphuru exam center wngkha oro? Exam center wngkha tak bai 3 bosor choli tongo, mane 24 o puila chengo. O 3 bosor o nokno kebo mo khe porikha exam bwskang rogo kebo kolom rok, twi rok bara bak khai? Abo hai le bakjaya kho. Iko chini center emne kwtal ba. Chwng o center chakmani thangwi ikra SMC committee rok no teibo achuk laikha, obo laikha. Chini actually kisa obostha bisi hamtaiya no, school ni boundary wall bo kwrwi. Aboni bagwi chwng o tin ni bera rok rwi phano chengkha 2024 o puila. Hwnkhe abono no tak meramot khlai rok ma tongo. Boundary wall sani bo tak bo maya kho chwng. Tini bai khe sal bwswk porikha, kaibwswk chengkha? Tini bai khe 12 roni hwnkhe salnwi wngnai, madhyamik to salsa thangkha, 25 tarikh o chengo puila porikha, 25, 26, tini 27 tarikh. O je porikha cholakali nogo kunu kebo abo hai rok nokol sokol rok, abo hai rok le to tong? Aha, abo hai le kwrwi chini o center o kaham kheno cherai rok bo porikha rwi tongo, hwnkhe je invigilator rokno bo chwng dagijak, abo hai ta abo de bujiya hwnkhe chini bono buji rwi rwdi proshno rok hinwi sai rwkha. Taksa jora kunu abo hai kwrwi? Bo hai kunu kwrwi. Sinimung sagadi sir. Sinimung sagadi. Ani mung kha Sunil Debbarma, headmaster Pramod Nagar.